Hello lawmte, tuni in ah hih YouTube ah Doctor J.M. Paupui thugen ka ngaih le hoih sa mahmah ka hih manin ah i vekpi in ngaikhawm kik ni maw. Hih lungsim kikhel ci-in ah ei Lai Siangtho ah kilet a, ahi hangin lungsim thak suaksak ci leng let sia, let man zaw dingin ah ka ngaihsunsak, ka ngaihsun a. A lungsim thak suaksak cih ciang lungtang thak va bulh hi masa lo-in ah, tua a omsa pen thak suaksak cih lam ahi a, a kawk nop. Tuni in ah i gen masak nop, kong uang gen nop deuh tawh pat ni in ah, Martin Luther King kici in ah, hih hong koih leng. Martin Luther King in ah bang, Martin Luther hi, sorry. In ah bang gen hiam cih leh, mi pen in kikhelna, conversion, kikhelna nam thum nei hi ci ei ve. Nam thum a neih pelmawh hi in ah, khatna a lungtang kikhelna, tua pen khatvei thu in kikhel a, Pa Pasian aw, ka mawhna hong maisak inla, nangma ta hong suaksak in. Topa Jesu aw, ka gumpa na hi hi. Topa aw, nang pen ka Topa na hi, ci-a i sang tak ciangin ah, tua lungtang kikhelna, Kha Siangtho a ciamtehna, vantungmi dinga ciamtehna, vanmi citizenship, vanmi khua hihna, minkhumna i cih ding hi a, tua pen Topa in ah a khatvei thu in hong ngahsak hi. Tua pen khatna hi. Hih pen ei en i gen ciangin cialpi bawl kammal kong zat nop loh pen crusade hi in ah. Crusade pen hih lai-ah i theih leh na zang het kei le uh cin ka deih mahmah hi in. A diakin ah no tangthu na sim kei uh le bel a zangzang hi dingin, tangthu sim peuhpeuh in kizang ngam nawn lo ahi a. A diakdiakin Khristiante in Muslimte a teng a teng a i thahna pen a min crusade hi in ah, Jerusalem a luhkhiat ni uh, Khristiante in ah a luhkhiat ni un ah, a commander Khristiante in khatvei luhluh zo lo, Jerusalem pen gam siangtho a, a tengteng khempeuh that mai ding ci-a kuan uh hi in ah, Pope pa bangin ah bang gen hiam cih leh, kal khat Jerusalem lam na suan uh ciang na mawhna uh khat kia hi cih pulak ahih tak ciang a, tua do dinga pasal kisa khempeuh kuan uh in, Europe pan, Middle East pan kuan uh ahih manin ah, tua pen a luh masak ni un zo loin, kikkikin, a ni thum zawh ciangin luh kikin ah zo in, a zawhzawh uh ciangin ah sisan pen khuk naungek tui in tai thei dinga luang hi, Jerusalem khua sungah. Mulkim hoih taktak ei mare. Ngaihsun kik leng hih dan khawng crusade cih khawng bel a zat ngam hoih lo mah hi, ciapteh huai mahmah ei. Crusade cih pen Khristiante in Muslimte a that, a zawh gawp kum pen crusade ci-a kiciamteh hi in ah, hih kammal pen kidop mahmah kul hi. Tua luang in ah Khristian makaipipa in a tem pen vanlam nga to in ah, Jesu aw, tuni in ah hih khuapi nang a dingin kong pia kik uh hi, ci hi ve. Ahi zongin ah tua galzawhna pen kimulkim hi. Tua bang galzawhna, tua tangthu nei i hih manin ah tua kammal tuhun ciang kizang mengmeng nawn lo hi. Ahi hangin Kawlgam in ah, Kawlgam Zomite in nak zat mahmah i hih manin Facebook ah kum nih, kum thak ni nih vei kong gelh hi in ah, i theih dingah ka deih manah ka gelh hi in ah, ahi hangin zang ziahziah lai-in, makai khenkhat i muanpipi bangin hong zat ciangin, tangthu pen thei het lo mah hi ding hi hang cih ka lungsimah om thei in ah. A diakin hih gamte bangah mi peuhpeuh in, nidang Billy Graham ten crusade nei kici ei ve. Zang ngei nawn lo uh hi tuate pawl. Evangelistic campaign khawng ci, evangelistic conference khawng peuh ci uh in ah, tua en zong cialpi ci leng a kibang hi lel maw. In ah crusade i cih ciangah a phatuam deuh zong hi tuan lo in ah, i gen nop pen, tua gupna thu mah gen ding hi leh gupna thugenna zong ci pah leng hi mai maw. Bangbang hi ta leh Martin Luther in ah tua pianthakna kihilhna ah na pai ciangin kha khanlawhna nong nei a, Jesu gumpa Topa nong san tak ciangin ah, nang tua pianthakna a neite lungsim kikhelna hi in ah, tua khatna. Ahi hangin tuni-a i gen nop pen i ngaihsutna kikhelna hi ve, conversion of the mind. Tun zong hih tawm khat gen leng, piangthak napi a ngaihsutna uh kikhel lo mi tam mahmah hi ve. A pianthakna hong gen ciang lah hi mahmah, vantung tung lo ding mahmah hi lo. Ahi hang kiholim leng a ngaihsutna pen uh a tua lam pai peuhmah lo. Vangam tawh kinaih het lo. Gengen mawk. Tua pen i ngaihsutna pen piangthakna hi lo cihna hi maw? Tua mi pen si leh vantung tung ding hi. A hang bel ama nuntakna a laizanga lungtang pen Pasian in luah ahih manin, Kha in luah ahih manin. Ahi zongin ah i ngaihsutna pen i pianthak ma i ngaihsut a kithun khinsa teng kizang kik mawk ahih manin maw? Kizang kik mawk ahih manin tua i zat ciangin, i hehna a lui teng khempeuh a file ci ni, a dawldawl a kiciangsa hi ve i ngaihsutna sungah. Tuate pen kipaikhia nai lo mawk ahih manin ah, tua pen, tuate zong a pianthak kul ahi ve. Tuate a pianthak nadingin bang kisam hiam cih leh, na hoih thun kik ding e. Tua hi ve a kisam mahmah. Na hih computer hih ka lei lai-in ah, a sungah bangmah om lo hi. A program ci ni in ah, a program a kipei theih nading, na teng milim a koih theih nang, video, banga movie khawng a koih theih nang ahi zong, hih bang thugen nang ahi zong, ong thunsak uh hi bek a. Tua zawh ciang ken na hoih teng thun ka hi ve maw? Ka deih teng thun ka hih manin ah, tun zong sermon tampi thun khin e maw? In ah tua ka thun pen a hoih thun ka hih man, tun a hoih zang ka hi ve. A sia thun ngeingei leng a sia hong pai ding ahi ve. Man mai siapa gen maw? Computer bang e maw, mihing lungsim sungah zong a hoih i sun a leh i lungsim sung panin ah hong phukhia ding pen a hoih hong piangkhia ding in ah, a sia i thun a leh a sia bekbek hong thun ding, hong phulkhia ding cih dan hi maw? Na khat peuhpeuh pen Pasian in a hoih a a bawlsa ahih manin ah, ei sung panin ah a hoih i phulh i sun ding a kisam hi. Amah tua ahih man na khuak zong tua bang lian hi in ah, na khuak pen ah laibu, a laibu in gen ding hi leng, volume khat i cih ciangin ah pawlkhatte lompi khat hi thei, pawlkhatte 12 zong volume khat kici thei. Volume 52,000 hoih taka lot ngah theih nading, i khuak ngeina om hi. Tua zah 52,000 tan bangmah buai lo a lot ngah theih nading i khuak a om hi. Ei pen tun i khuak hawm pingpeng ding ahi ve. Eima i phone number nangawn lot ngah lo ta zen lawmlawm hi ciangah. Mi a i lot ngahsak lo zong thu tuam hi lai maw? Ei a nangawn lot ngah lo, mi nong dot ciang na khawl dih hong en dih ni ngei khawng peuh ci mawk hi ciangah i khuak bel Zomite khuak zang lo pawl hi maw? Bangbang hileh, i khuak sungah i thunkhak pawlkhat, hehna thun leteh hehna pen hong kizang dinga heh den ding hi mai nei ve. Tua mah bang lungdamna thun leteh lungdamna pen hong kipei dinga, hong kizang dinga, tua inah na nuntakna tua hong pia, tua bang hamphatna hong piang ding hi. Tua hanginah i pianthak zawh ciang i ngaihsutna pen a pianthak kula, hih pen khualzin bang hi inah i nuntak sung khempeuh thaksuaksak den dinga khualzinna hi. I pianthakna pen khatvei hi a, ahi hangin hih ngaihsutna thaksuaksak nading sawltak Paul in hih leitung mite bangin na om kei unla, na ngaihsutna uh kikhelin Pasian hehpihna hangin tua thaksuaksak un a cihtak pen a nuntakna lampai bang hi inah tua pen thaksuak semsem ding hi. Amen. Tua hanga ken laibu khawng sim dingin mi deihsak mahmah inah, Singapore ah ka hawh hun khat ka va zat unah, khangnote inah hong tutpih inah, a khangnote inah, "Siapa, nang laisim na hih cianginah Laibu ka sim ding uh sagih beek hong gelhsak in ci ei ve ua. A lai sai. An hong taih sang ua kei kilawp zaw kei ve tuate pawl maw. Tua pen an laibu ken, lai gelh siam ka sak, hoih ka sak ken zong, ka phattuampih khenkhatte min gelh in ah Mikang vive hi mawk ahih man, Singapore te pen tawm khat, US mun khenkhat ah US Zomite sangin Singapore Zomite tua lamah tei zaw uh in ah, a hang bel lai ong lai siam vive paina hi zaw deuh ahih manin maw. Bangbang hileh thu hoih na zong uh. A diakdiakin khangnote zong, siam lo ci lo ding in ah Mangkam khawng pau guapguap ding maw. Pau lel ding. A kua in phit hong mut ding lei lo ah. Pau khial na i ciang liau nite hong ci zong hi lopi. Japan te khawng zong a ka lai a siam, a siam lo vanglakte pen a cimawh mahmah hi sam mai ve amau zong. Kei, South Korea ka hawh khat a, taxi sa pe. Hih lai ka pai nang mun na thei hia ka cih leh taxi hawlpa kiangah ka lah leh yes ci. Ka lai sai eite nih pawh yes cih pan zong, na Mangkam theih dan pen pai ta aw le ka ci leh you go hong ci lai mah. Ka pai diam a cihna hi ve mah. I go ci bek le bel hoih, you go hong cihna. Ken zong yes you go ci lai. Nang pai aw cih kul mawk ahih ciang I go ci leng lai lo ding a, ei a mawtaw hawl lai lo hi man maw. Yes you go cih leh pai sam e. Tua bang lakah, Pasian in ah i nuntakna, thu hoih tam thun ding a hong deih ve. I khuak pen, tua Albert Einstein pen khuak zang penpen ding a kituat hi in ah, hiah Sia Cin Pute, nawkna lam hi in ah, amah scientist in, tua pa in ah ama genpi pen ei telsiam dingin na khauh takin hih lam pan hong pai leh khauh tak mah in a hih lam pan a nawk ding khat hong pai ding hi cih tua pan a tua atom bomb khawng hong piang ei ve. Ama muhkhiat pen khauh takin hih lam pan hat, a hat mahmah khat in ah a nawk leh hih lam pan tua zah mah a hauh in a hat mah in nawk kik ding hi. Tua ngaihsun a amah a inn bang teng ganan tuatna a dim hi ci ei ve. Tuat tuat in a pawlkhat bangin a bang nek ding a le ci ci e maw. Albert Einstein pen a sih ciangin ah khuak lamsaite in ah aman ah a khuak neih lakah 10 khawng zang ding hi ci ei ve ua. A percent 10 khawng maw. 90 khawng zang nai lo lai ci ei ve ua. Ei a pen, i min nangawn thei lo dekdek hi ciang, i tate min nangawn peuh thei lo thei lai hi ciang maw. Nambat a nuai lam pan sim to, nambat tua zahna, a tung lam pan sim suk, nambat tua zahna in sial hawl ding. Papi khat bangin a tate a min thei nawn, gen pakpak thei lo ahih ciangah a nambat tua zahna sial hawl ding bang seh thei ahi ve. Amen. Hoih sa mahmah ing ei, hih siapa hun zatna pen maw. Khuak pen zat cihtak zang ding. Kawlgamten vanleng bawl in ah ngapik suak ka cih dan hi sak lo ding cih dan hi in ah thupi mahmah ei. Khangnote ahi zong mate Mangpau khawng sinna laibu khawng thuhoih nonote sin ding in ah i khuak sung pan a hoih i thuna le i nuntakna sungah thuhoih thupha tampi tak hong piangkhia ing hi cih hih kammal tawh tha la khawm hi hang. Lungdam ei, lawmte.